gorchest fi yma. Dwi am gadw cofnod llwyddiant llawn. Mae'n anodd wir gorddweud fy llwyr fodlondeb. Aperture science. Fe wnawn beth sydd rhaid gan bod na fodd. Ein lles I gyd heblaw y rhai sy'n gelain y nawr. Ond does dim gwerth llefain tros gam gymeriadau. Tra bod cacen gennym mae'n rhaid dyfal barhau. O'r gwyddon o feddaw a'r fach smart ar y naw. I rai hynny sy'n man fyw o hyd. Dwi heb wylltio mymryn. Dwi'n bod yn llwyr, ddidwyll, gwirr. Y toraist nghalonnau am lladdu. Am rhwygo yn ddarnaidd. A thaflu pob darn I mewn I dan. Yn y llos groedd loes gan mod I wir yn llawn dros o tîm. Gwnaeth y datau ddibenhadaeth llinell yn glir. Beta sydd ar ben a dafydd had gyn bo hir. Dwi mor falch o'r llos gyd. Drych ar gwerth sydd ysgoni. Llys rheini sy'n man fyw o hyd. Dos tam gadael. Mae'n well gen I fod tu fewn ta beth. Falle gei di gymorth rhywun arall. Falle Black Mesa. Joc fach I ti